Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Паян Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунӗ. Ӑна пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн тӗп ассамблейи ачасене тӗрӗс-тӗкел, сывӑ ӳстерес тӗллевпе 1954 ҫулта йышӑннӑ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре те тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Ача-пӑча клиника больницинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева пулса курчӗ. Унта сипленекенсене уявпа саламласа парнесем пачӗ. Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, кирек епле лару-тӑрура та пулӑшма пултаракан мӑшӑр, сывӑ ачасем. Ҫакӑн пирки кашниех ӗмӗтленет. Ҫемьене йыш хушӑнни вара чӑн-чӑн телей. Анчах хӑш-пӗр чухне пепкесем тӗрлӗ сӑлтава пула сусӑр ҫуралаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешме тивет вӗсен. Хальхи вӑхӑтра республикӑри ача-пӑча клиника больницин онкогематологи уйрӑмӗнче 27 ача сипленет. Вӗсен йышӗнче тин ҫуралнисем те, 18 ҫул тултарманнисем те пур. Ачасем ӗнтӗ йывӑр пирӗн, юн чирӗпе чирлеҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ кашнине хӑйне уход кирлӗ. Йывӑртарах та вӗсене пӗрмай ӗнтӗ вӗсем патӗнче пулмалла, ачасем патӗнче тӑрӑшмалла, калаҫмалла ачисемпеле. Нумай выртаҫҫӗ вӗсем пирӗн, нумайшер выртаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунне кунта яланах хаваслӑ ирттереҫҫӗ. Хальхинче те пукане театрӗн артисчӗсем тӗрлӗ вӑйӑ-кулӑ йӗркелерӗҫ, конкурссене хутшӑнма йыхравларӗҫ. Республикӑри паллӑ ҫынсем килни те ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсем пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Кун пек тӗлпулусем халь юлашки вӑхӑтра часах пулман. Эпӗ шутлатӑп малалла эпир вӗсене часрах тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паянхи тӗлпулура эпир куртӑмӑр ку уяв пире питӗ уйрӑмах ачасене, чирлӗ ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене питӗ пулӑшать. Вӗсен куҫӗсем ҫинче паян кулӑ, савӑнӑҫ, хоть кӑшт вӑхӑта та пулин вӗсем хӑйсен хуйхисем ҫинчен манаҫҫӗ. Если ҫыннӑн куҫӗнче савӑнӑҫ, малашлӑха вӗсем курса тӑраҫҫӗ пулсассӑн, вӗсен чир те часрах сывалать вӗсен. Вӗсен малалла та ҫутӑ малашлӑхпа пурӑнаҫҫӗ. Чи малтан калас килет ҫамрӑксем ҫинчен, пулас амӑшсем ҫинчен. Мӗн ҫамрӑкранах хӑйсене упрамалла, пӗлсе хӑйсене малалла ҫитӗнтерсе пымалла. Вот унтан те подросток тетпӗр, подростокранах пуҫланать. Подростока хатӗрлеме ашшӗ-амӑшсен лайӑх хатӗрлемелле. Халь хӑш-пӗр пӑхатпӑр та, подростксем питӗ вӗт ҫӑмӑллӑн тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр чирсене ахаль ирттерсе сараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ пулмалла, хамӑрӑн сывлӑха упрамалла, уйрӑмах пулас амӑшсен. Ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ҫӗршывра юлашки ҫулсенче тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри регионсенчи ачасене валли сывлӑх центрӗсем уҫрӗҫ. Чӑваш Енре вӗсем республикӑн ача-пӑча клиника больницин никӗсӗ ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Больница юлашки вӑхӑтра чылай ҫӗнелнӗ. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программӑпа ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Операци ирттерме лайӑх условисем туса панӑ. Инфекци лекесрен шанӑҫлӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтернӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫителӗклӗ. Ӑста та опытлӑ специалистсем вӑй хураҫҫӗ кунта. Кашниех ҫитӗнекен ӑрӑва телейлӗ тата сывлӑхлӑ тӑвассишӗн тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш Республикинче ача правине хӳтӗлекен уполномоченнӑй эмблемине ҫирӗплетрӗҫ. Ятарлӑ паллӑна ачасем шухӑшласа кӑларнӑ. Конкурса хутшӑнакансене пултарулӑх керменӗнче чысларӗҫ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче уяв кӑмӑлӗ хуҫаланать. Клоунсем фойере шӑпӑрлансемпе тӗрлӗ вӑйӑсем ирттерчӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта ӳкерчӗксенчен курав хатӗрленӗ. Ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй эмблемин конкурсне тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем тата ӳнер училищинче вӗренекенсем те хутшӑнма пултарнӑ. Гран-прие вунӑ ҫулхи Марьяна Мартынова ҫӗнсе илчӗ. Вӑл Шӑмӑршӑри шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Ӳкерчӗкпе вӑл ачан ашшӗпе амӑшӗ пӗрле пулмаллине тата хӗвел ӑшшинче пурӑнмаллине каласшӑн иккен. Ытларах чӑваш ялавӗн тӗсӗсемпе усӑ курнӑ. Питӗ савӑнтарать ҫамрӑксем, ҫамрӑк ачасем хутшӑнни. Вунӑ ҫула ҫитнӗ ачасем 16 ҫулхисемпе танлашса вӗсенчен лайӑхрах туни пире савӑнтарать. Малашлӑх пур тесе шутлатпӑр. Красноармейскинчи вӑтам шкулта вуннӑмӗш класра вӗренекен Максим Казаков хӑйӗн ӳкерчӗкне компьютер пулӑшнипе ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫе тума ӑна тантӑшӗсем те, вӗрентекенӗсем те пулӑшнӑ. Хамӑр эмблемӑран ҫакӑнта каласассӑн эпир чӑваш гербӗнчен тӗсӗсене илтӗмӗр, унтан ҫӑлтӑрсене илтӗмӗр, ҫавӑн пекех хӑмла ҫулҫисене илтӗмӗр, вырнаҫтартӑмӑр ҫак ҫаврака ӑшне. Унта варринче вара аллине сарса хунӑ пӗчӗк ҫамрӑк ачана вырнаҫтартӑмӑр. Эпир шутлатпӑр, вӑл эмблема хӑйӗн пӗлтерӗшне тытса тӑрать пек туйӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ чухне чи малтанах эмблема пӗлтерӗшне мала хунӑ. Ҫитес вӑхӑтра гран-прие ҫӗнсе илнӗ картина тӑрӑх эмблема эскизне хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Макдональдс ресторанта та паян ача кунне уявларӗҫ. Ноябрӗн ҫирӗмӗшӗнче кунта ҫулленех ятарлӑ акци иртет. Хальхинче унта пирӗн телерадиокомпани те хутшӑнчӗ. Журналистсем касса умне тӑчӗҫ. Ача кунне халалланӑ ятарлӑ акци ноябрь уйӑхӗнче тӗнчери мӗнпур Макдональдсра иртет. Ҫав шутра Раҫҫейри 300 ытла ресторана килекенсем те паян ӑшаланӑ ҫӗрулми туянса ачасене пулӑшма пултарчӗҫ. Касса умӗнче вара артистсем, спортсменсем, журналистсем. Чӑваш Ен телерадиокомпанин ӗҫченӗсем акцие пуҫласа хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ кӑларӑм ертсе пыракансем касса умне тӑчӗҫ. Чылайӑшӗ ноябрӗн ҫирӗммӗшӗнче ӑшаланӑ ҫӗрулми сутнӑ мӗнпур укҫа ачасене пулӑшма кайнине пӗлет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ятарласа килнине те пытармарӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ятарлӑ ҫӗрӗ туянакансем те ырӑ ӗҫе хутшӑнма пултарчӗҫ. Ҫӗрӗсене ачасем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсене ноябрь вӗҫӗчченех туянма пулать. Пухӑннӑ мӗнпур укҫа вара Хусанта ача-пӑча клиника больници ҫумӗнче Рональд Макдональд ҫурчӗ тунӑ ҫӗре кайӗ. Ҫапла майпа вӑрах сипленекен ачасем ашшӗ-амӑшӗпе уйрӑлмӗҫ. Ресторанта паян чӑн-чӑн уяв. Апат-ҫимӗҫпе сӑйланнӑ май ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе киленчӗ. Касса умӗнче тӑракансем хушшинче вара хӑйне евӗр ӑмӑрту та пуҫланчӗ. Кашниех туянакансене илӗртме, ытларах ҫӗрулми тата ҫӗрӗ сутма тӑрӑшрӗ. Пирӗнпе пӗрле касса умне паллӑ чӑваш спортсменӗ Альбина Майорова та тӑчӗ. Кун пек акцине эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Питӗ ырӑ кӑмӑлпа, интереспе хутшӑнтӑм. Ытлашши нумаях сутаймарӑм, сутаймарӑм ӗнтӗ. Виҫӗ, виҫӗ, виҫӗ колечкӑпа виҫӗ картошка сутрӑм. Ну, эпӗ унпа та савӑнӑҫлӑ. Паллах, ҫакӑн пек акцисем чирлӗ ҫынсен, чирлӗ ачасене поддержка тума кирлӗ тесе шутлатӑп. Кашни Кашни ҫын пӗр колечко илсен те ачасене поддержка тесе питӗ пысӑк поддержка тесе шутлатӑп. Акцие уйрӑмах хастар хутшӑнакансем вара пирӗн телерадиокомпани парнисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пуканӗ йӑтакансен Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗ 1984 ҫултанпа иртет. Тимӗр вӑййисене кӑмӑллакансем каллех ял хуҫалӑх академийӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑн-чӑн пӑхаттирсем. Ҫапларах калас килчӗ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн спорт залӗнче иртнӗ кире пуканӗ йӑтассипе Чӑваш Республикин уҫӑ чемпионатӗнче тата Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнирта тупӑшнӑ спортсменсен ӑсталӑхне хакласа 29-мӗш хут иртнӗ ӑмӑртӑва Чӑваш Енре кире пуканӗ спорчӗн федерацийӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Унта ҫӗршывӑн ҫичӗ регионӗнчен тимӗр вӑйӗпе туслӑ 200 ытла атлет хутшӑнчӗ. Ҫав шутра Питӗртен, Самартан, Чӗмпӗртен, Кировран, Тутарстанран, Мордваран, Мари Ялтан тата паллах чи пысӑк йыш Чӑваш Енрен. Яланхи пекех ӑмӑрту парадран пуҫланчӗ. Сумлӑ хӑнасем спортсменсемпе вӗсен тренерӗсене ырӑ сӑмахсемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тата туризм министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев турнира хутшӑнакансен йышӗ ҫулран-ҫул нумайланнине, кашни ӑмӑртура ҫӗнӗ ятсем палӑртнине каларӗ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев малтанхи ӑмӑртусене хутшӑннисем паян та помощь ҫине тухнишӗн савнине палӑртрӗ. Кире пукан йӑтакана спортӑн пӗр-пӗр тӗсӗнчи ҫӗр атлетпа танлаштарма юрать терӗ вӑл. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Чӑваш потребсоюз председателӗ Валерий Павлов, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗ Николай Васильев, республикӑри кире пуканӗ спорчӗн федерацийӗн президенчӗ Юрий Карпов, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ, Раҫҫей спорт мастерӗ Юрий Моисеев тата ыттисем те ӑшшӑн саламларӗҫ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев кире пуканӗн спортне аталантармашкӑн пысӑк тӳпе хывнӑшӑн хастарсем пӗр ушкӑнне Хисеп хучӗсемпе наградӑларӗ. Икӗ куна пынӑ турнирта 10 тӗрлӗ категорин ҫине пайланса 30 ытла медальшӗн кӗрешӗҫ спортсменсем. Командӑсен хушшинчи хӗрӳ тупӑшура ылтӑн медале Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗн атлечӗсем тивӗҫлипех ҫӗнсе илчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта Елчӗк район паттӑрӗсем. Бронза медале вара Чӗмпӗр облаҫӗн команди тивӗҫрӗ. Кире пуканӗ спорчӗн федерацин президенчӗ Юрий Карпов ҫулне кура мар пысӑк ҫитӗнӳ турӗ. Вӑл 24 килограмм таякан икӗ кире пуканне ҫур сехет хушшинче 745 хут ҫӗклесе тӗнче рекордне ҫӗнетрӗ. Паян Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери Михайлов ячӗллӗ 22-мӗш опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫак самантра театр сцени ҫинче тахҫантанпах кӗтнӗ «Аида» спектакль пырать. Премьерӑна ятарласа Италирен Анофрио Клаудио Галина дирижер килнӗ. Опера фестивалӗ темиҫе куна тӑсӑлӗ. Ыранах тӗнче театрӗсенче ӑсталӑхне кӑтартнӑ Елена Заремба концерчӗ пулать. Шупашкара унпа пӗрле Йорн Фасхейм та килнӗ. Маэстро ноябрӗн 22-мӗшӗнче «Ял чысӗ» спектакле ертсе пырӗ. 22-мӗш опера фестивалӗ кӑсӑклӑ пуласса систереҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Елена Заремба пирӗн пата килни питӗ пысӑк пулӑм. Унӑн сасси Ковент-Гарден, Ла Скала, Метрополитен опера тата ытти пысӑк театрсенче янранӑ. Купӑста фестивалӗ пахча ҫимӗҫе ҫитӗнтерме, унран тӗрлӗ апат хатӗрлеме, ӑна халланӑ хаваслӑ конкурссене хутшӑнма кӑмӑллакансемшӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Чӑваш Енре вӑл кӑҫал та чи ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Унта ҫак ҫимӗҫе ӳстерекенсем ҫеҫ мар, унран паха апат хатӗрлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Фестивальпе халӗ куракансем те паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна халалланӑ кӑларӑм эфира ҫитес вырсарникун 17 сехет те 30 минутра тухать. Пахча ҫимӗҫ патши чӑннипех те хӑйне хуҫа пек туйрӗ уявра. Чӗрӗ купӑста, тӑварлани, йӳҫӗтни, купӑстаран пӗҫернӗ апат пӗтӗмпех ҫак ҫимӗҫе халалланӑ. Раҫҫейӗпех паллӑ фестивальте купӑста ҫитӗнтерекенсем пӗр-пӗрне хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, купӑста ӳстермелли ҫӗнӗ меслетсем пирки калаҫрӗҫ. Курма килнисем вара йӳҫӗтнӗ купӑстана тутанса пӑхма та пултарчӗҫ. Фестивале пӗрремӗш хут Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче пурӑнакан Василий Семенов фермер пуҫарнипе ирттерме пуҫланӑ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх уява йӗркелеме спонсорсемсӗр май ҫук. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ нумайланнӑран яваплӑхӗ те ӳссе пырать. Куншӑн Василий Семенов Куславкка районӗн ентешлӗхӗн ертӳҫине Юрий Зорина уйрӑмах тав тӑвать. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухне чылай ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ вӑл. Хальхинче те ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем парса хавхалантарчӗ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакан Зина Кузьмина тухрӗ. Куншӑн фестивале хутшӑнакан чунтан савӑннӑ. Ҫитес ҫул та килес пирки пӗлтерчӗ. Юрий Зорина республикӑра ытларах Дентамед стоматологи клиникин генеральнӑй директорӗ пек пӗлеҫҫӗ. Купӑста тутлӑ кӑна мар, усӑллӑ ҫимӗҫ те тет вӑл. Ҫирӗп шӑлсем пулччӑр тесен пахча ҫимӗҫ ытларах ҫиме хушать. Купӑста вара рационра чи пӗрремӗш вырӑнта пулмалла тесе шутлать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Купӑста уявӗнче пахча ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстермелли майсем пирки те пӗлме май пулчӗ. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑх пирӗн тепӗр сюжетра. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Купӑста ӳстерсе ят-сум илнӗ хуҫалӑхсем те паян пахча-ҫимӗҫе пур сӑтӑрҫӑран та хӳтӗлесе хӑвараймаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ питӗ йышлӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсемпе кӗрешмелли чи тухӑҫлӑ мелсенчен пӗри – ӳсен-тӑранӑн генетикине лайӑхлатасси. Биовӑрлӑх компани темиҫе ҫул ӗнтӗ ял хуҫалӑхне нимӗнле чир-чӗр ҫӗнеймен гибридсемпе тивӗҫтерет. Ун йышши сортсене халӑх та хапӑлласах туянать. Паян кирек мӗнле условире те хитре, шултра купӑста туса илмешкӗн майсем пур. Биовӑрлӑх компанин регионти менеджерӗ Вадим Потапов каласа панӑ тӑрӑх, купӑста чирӗсене ҫӗнтермелли лайӑх им-ҫам халӗ те шутласа кӑларайман. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем кӑларнӑ гибридсем фузариоз чирне те парӑнмаҫҫӗ. Ун пекки никамӑн та ҫук. Биовӑрлӑх уҫӑ вырӑнти пахча-ҫимӗҫ ӳстерессипе Раҫҫей рынокӗнче 25 ҫул ӗҫлет. Вӗсем фермерсемпе халӑха сӗнекен пахча-ҫимӗҫ йышӗ пысӑк. Купӑста, кишӗр, кӑшман, сухан гибричӗсем пурӗ 50 сорт ытла. Сивве чӑтаканнисем, вӗри ҫанталӑкра аптраманнисем, тӑварламаллисем тата ыттисем те. Селекционерсем кӑларнӑ икӗ уйӑхран пуҫ ҫавӑракан купӑста вӑрлӑхне халӑх уйрӑмах кӑмӑллать. Ытлашши шултра купӑстана сутмашкӑн йывӑртарах, тет Вадим Потапов. Лавккасенче 3 килоран ытла йывӑр пуҫсем сутма тӑрӑшмаҫҫӗ. Ун йышшисенчен апат хатӗрлемешкӗн меллех мар. Пӗчӗк купӑстана вара тирпейлемешкӗн те ансат. Биовӑрлӑх компани ҫӗнӗлле ӗҫлемешкӗн вӗренме кӑмӑл пуррисене семинара пухсах вӗрентет. Фермерсем те, уйрӑм хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те гибридсене ӳстерме пӗлсе каймаҫҫӗ, ҫавӑнпа йӗркеллӗ тухӑҫ илеймеҫҫӗ. Селекци компани тӑпрана лайӑх апатлантарма сӗнет. Ун пек чухне купӑста тухӑҫӗ гектартан 100 центртан кая мар пуласса шантарать. Селекци компани тӑпрана лайӑх апатлантарма сӗнет. Ун пек чухне ҫеҫ купӑста тухӑҫӗ гектартан 100 центнертан кая мар пуласса шантарать. Специалистсем вӑрлӑха ятарлӑ кассетӑсене акма сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешме те ансатрах. Купӑста сӑтӑрҫисем питӗ йышлӑ, ҫавӑнпа та сых ятне культурӑсене ылмаштарсах тӑмалла. Купӑстана пӗр вырӑнта тепӗр пилӗк ҫултан ҫеҫ лартма юрать. Биовӑрлӑх компани ҫулсеренех ҫӗнӗ сортсем кӑларма тӑрӑшать. Вӗсем кӑларнӑ нумай гибрида патшалӑх реестрне кӗртнӗ.